Ingdeng 116 kepleng Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asai hem pen talon dunde sitame All Party Hills Leaders Conference Regional Political Party pen jalin si milur kekai dam pen ahirjume chohang pon. BJP pen Karbi Anglong Autonomous Council meaningless council kapinchong alar All Party Hills Leaders Conference asong hailote meaningful council pinchong ponpo. Bikrom Hanse. West Karbi Anglong Hamren arongsopi Hithi Barim along kesom pon Ru Semson Sing Ingti akumlin along All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar jalin ponsi milur kai pon. Bangso milur kekai pon ke kedamtang Thangthang achiklo 1910 aningkan amahang kethek Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni pachetondunsi Thangthang niphai 8, 2026 aningkan arni IAS retired J I Kathar lapen ari sangho atum kachikimo padopon. Milur kekai along kachetongdun All Party Hills Leaders Conference amaiphu J I Kathar lapen lakha 20 Baithalangso LA constituency amaiphu Bikram Hanse lapen Organizing Secretary Kursing Timung, All Party Hills Leaders Conference Socheng constituency amaiphu Bidya Sing Teron, kongchunbang Chesterfield Kro pen kechenglok kaprek kaprek kethek keding atum chetongdunsi labangso milur kekai along cherap chetodunsi ahirjume chohang rinti. Labangso Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni ingdeng 116 Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ingsamdunri puta All Party Hills Leaders Conference pen pherangke achatai along karju padopon. Ru Semson Sing Ingti ke khei anokbe binong. Bonta Hamren rongsopi along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi apotsi dojoi mate chinidundedet ma puta lakha 20 Baithalangso LAC amaiphu Bikram Hanse pen arjupon. Isi pen isi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kechokche jakong kachepabop lapen kechari thekthe meaningless council kapinchongdet alar All Party Hills Leaders Conference nangcharilote BJP pen meaningless council kapinchong alar meaningful council si pinchongpo puta All Party Hills Leaders Conference Amri pen kethurdunji abangphu Bikram Hanse pen pherangke athengno lamthe jai pen arbokpon. Halapu Member of Legislative Assembly kili kachepate along state along opposition party mate asong atum pen chingrumpet ajoksi ladak district along ta opposition asong jasemet regional political party atum ta chingrumpetsi assembly kilik chedandunpo puta pachiniponthu. Thangthang 8 arni Ru Semson Sing Ingti ha Tika si amahang theklo, Tika arong si. Alanglipo ke lake chinihurlo, Thengkur Sing Ingti. Lapen ke apei abang ke Bes Borua putema, labang ke Okhomia. Alangliphan netum ke Karbi atum kedo-an ba kachini atum an ke alangliphan anong kapethe ke lahelo. Je alangli pass chot kalilo, alangli Karbi atum angbong ke BA ke pass number 2 lo, number 1 ke Kabon Lily Timungpi lo, lapen number 2 ke alangli lo. Opposition party kachingrum, a state angkang along tame opposition atum kachingrum lo. 16 mate 17, 16 a political party regional atum an, including Congress, kachingrum state along pensi nangpangchenglo. Lason thakthak si dak Karbi Anglong along ta regional party do-an, opposition atum do-an kachingrum, rally klem rapet, itum protest rapet asai nelitum dengponbomlo. Laso ateng pensi non assembly election abangke nelitum a president Sir, Honorable Sir J I Kathar pen pangdakponlo je alliance abangke nelitum opposition party atum ke dorapetpo pusi nelitum pangdakponlo. Laso angbong pen ilitum Diphu LAC along abangke ilitum Sir J I Kathar si arjapponpo, lapen Amri LAC along abangke neliphansi party pen tame ilitum president pen pangdakponlo. Laso atengsi nelitum non mat keklemponbomlang. Lasi nelitum along tame party ticket kehang itum do. Angtong Ingti Kathar tame hangji pulo, nelitum alangli ta procedure pen vangpo. Lason thakthaksi Sir Kiri Rongphar atum General Secretary, lapen Samson Teron aphan tame sir pen pangdakponlo. Lason thakthaksi kodak ma la LAC pho along kethur atum an tame bang candidate ke party alongsi nangpalepo. Nani ne kehang damtap abang klemkle, party alongsi nangji ke nangpalepo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.